birta longpen kadu kavya phantame adab kemya kardom nang pazuriklo tang tepini adab birta juitha Emmanuel Baptist Church Chekso Langso Alongta Surihini Ra Inkora Trok Ningkan Gimi Kata London Arkoi ni Pai Si Arni Surihini Ra Inkora Trok Aningkan Mate Ingrajia Sengkan Kimi Amen Pen Emmanuel Baptist Church Chekso Langso Dipu Alongta Katalon Pon Pedo Bangso May Sarmon Teron Pen May Chipehem Pu Pon Si Asona Sona Joymek Pedo Pon Son Si Kecheng Si Lun Ijir Pen May Cheng Pon Lo Lapentu Emmanuel Baptist Church Sunday School Osomar Women Department Youth Department Lapen Jungjung Pen Pusitame Lun Kilun Lapen Kikan Peklangpon Apithu EBC Women Asaika Matumpen ke claim ke dam kachipedu EBC Pastor Associate Pastor General Secretary Deacon Deaconics Youth President Secretary Christmas la pending kan kimiyahut kitun ke dam ke claim kachipeduk atumpen chenglok Penang abang phu bang pia tumapan ninkan kemi amen pen nong epi pajerpon iklo La pentu arta ke dumuchot asar pia tumapan tame pi karom ron ponlo Soaphi Emmanuel Baptist Church Pastor Edwin Ingti Ahinpen Ningkan Kimi Kopia Phan Ningkan Kimi Ahut Kopi Kachelar Donang Jipu Penchenglok Kenang Sot Alam The Ningkan Kimi Katalona Mayalong Kachetong Donatuma Parju Ponlo Hembu Jisu Nangki Pi Akan Te Tumchodeng Pemelana Kejok Labang so kejok Chodeng Pemelana Nang ini dijong si kejok rong lu bulan te ninga rong pipu. Mungkin dan ini thang lo, itu way resolution la pentara ninga rong sipi lo, because of what? Pia pose ini tu kici wis lo, Happy New Year be. Ningkan kimia karton mu pia pose ciwis lo. Hala arni yang kami kiwis kali ahok pet ke, rengya, opran misen, kita lo apa sih, kecetong lo apa sih? Labang salam tadi itu kecil. When we wish other Happy New Year, it doesn't mean that literally. It means a lot. It means that I'm good. I'm still fine by the grace of God. Arna makang jinsu pen arna makang hot pen ini pun lang ko se. Nalupan kardang cipilo. Se non hello aparlo. Kado wait for pelana. Ini tuh aku ping tumi piping ate gitu nang tumi pigi pigi lalu nilang pilangsing tentang kado lalu cooking aja masa oh
paling pin aja. Berapa saat? So cheng teron chukang te bakulat ki bi pon pen beha be paranat pachithang pon Mahamaya constituency ka parlopon Sildharampul longki terang arong amikar khoya sing teron lapen sukun terang pia tumasupo so cheng teron arta ningkaning ko rahini ariso krong liatower pi arialong chukang te bakulat ki bi pon pen beha be paranathu ki paprang pon beha be par ki claim ke damjong si thek pe me lapen shipedu pon pe me pen sai claim dambom pulute Assam Sarkar lapen KAC pen ki pipon aboreng ang hoya phan choton dun teng ai nang ni beha be par ki claim ke dam pen tame hem tu ni sia phan chelang pon un lapen kenang sot ason do an tame chepalong pon un pu athepi chini pon si so cheng teron alangli thong nok be college along semester rang deng an Charlie Bom arisu chukang ti bakulat kachubi pon non an ninkan pho an pleng tang so cheng teron pen ke than pon ke labang so kulat pen si alangli loka Charlie hut lapen alangli ke chwa son do an lapen hem tu ni sia long tami ka chirap dun avar sai ke labang so kulat pen si chirap pon long lo pusi achini pon lasi non owe kimi arisu e jenga tum tami beha be par ke claim ke dam anathu chihum pon pulute karbi akheita beha be par ke claim ke dam kaching thur krong plia toar national highway krong plia toar ari long sidolo ladak Sildharampur reserve long ladak long kiterang arong Amerika ladak socheng teron alangli penang anar ni pen setami ladak chukang tip akulat bipen penang ana tumphan chuing tip ponlong lo lapen galangli non stamming tip pon bom lo alangli ke nut beha bepar nat kapaprang dun fik abang pulo alangli ke arta pen lelang dam pustami ingkoi rahini si pleng chot vela setami alangli beha bepar nat lapuan alangli kaching kang thur ponlo non uwi kimia phan setami alangli long son non uwi kimia tum setami beha bepar nat Charlie Dunhur si akenang sot kusinili pen jongpon lo asalang li setami ka Charlie setami ronta Charlie pon bom lo lason si kansila voreng pen long liang ku setami alang li minah king pen charjap thip pen setami alang li labang sok kulat ing pupon thekapot nili tum kat news pen setami alang li phan choro pajir pono asalang li pen ethes theni alam the ken poni phanili nang bori pon 20 ningkan so kulat hai kuson ang men setanda ini men so cheng teron arta ke arta 22 running lo no non hadi ningkan kuan pot peneng an ke ini almost mane 5 years se complete lo jo complete lo de dake nang nuet lo mala ke kalang hinwet lo hema par ilo ma hembare lo la krong plate to warare ke di kalang kiwang bang du uma oh everest ajara bang ke melai chi jo la pulo akhilu penwang bang tum du uma kilo mane la mena area dongmuka area munit an bang ke menang an la tum ke bang si jong lo last December se purilo 2025 aningkan ke kijusilo lasi kado kobida kijusi aningkan bidan pame kaje phansi lapen alira chamen bidai dun thegi phansi kado kobita matha hurlo lasi lasanak thakse ni lita pini la Sildharampur teron sangho dukan along pini chuching ti phansi bang lo alang ni ke karbi penango inu chepadu group amena self dependent ke klemang phu lasi alang long kom hek pena dam pen eli mesen bang the sonak that alang lita la an ke klem thek pen chuka ching ti bang permission thek lasi kado kobita daksing hong kong lo lasi nilita daksi bang mer se kado kobi phane tuning lo rang ignon last December la pu bidai dunang lang chinglu na tang te pini ada babirda bang ke kang tonik lo kado ka beta me do me thak me kurwang tru